Tapi sekarang menarik banget ketika di shop karena memang sama seperti iya, tapi harganya kalau jadi Shopee ya, kemudian kecil dan pastinya kalau di sini tuh per hari cuma 12.000. Makanya keren banget ya pakai shopper ya, ada pilihan warna. Kalau udah bulan per hari 12.000, 790.000 harga untuk Anda bisa memiliki sepeda sport pastinya. Rp12.000 per hari sudah satu sepeda Pepot banyak banget dari kayak Bobo tinggi terus juga Telkomsel Android 4,5 GB dan juga oke itu dia nih coba